Ba mangko Datuak disabuik pangulu? Pangulu tu singkatan dari apo? Pak Datuak, tolonglah jawab, jan ambo se manunjuakan. Ba mangko Datuak tu pangulu, cubolah manunjuak agak sorang. Mangaku ndak tahu. Kan? Ha, cubolah, Pak. Siap. Ndak tahu dah? Tu manga ambo disuruah madok kamari tadi. Iya kan? Pangulu tu pangka jo ulu. Apak pernah ndak manabang kayu? Jo kapak kan? Matonyo nan dipacik, pangkanyo. Ah, pangka ulu tu nan dipacik. Iya kan? Jadi, nan ka dipacik anak kamanakan tu, pangka ulu awak tu. Ai ko kini banyak datuak panjua sawah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi di penginapan, ambo ditunjuakan pantun dek ketua KAN. Ambo batarimo kasih ka baliau. Ambo bacoan pantun tu lai ndak baa. Simpang tigo di Pasa Tapan, di mudiak jalan ka Padang, ka kida jalan ka Kurinci, taruih ka sinan ka Bengkulu. Lah lamo jamaah manantikan, malam kini ustad lah datang. Gadang rasonyo ati kami, lah rindu bana nak batamu. Atu ketua KAN manunjuakan tadi. Tapi dek utak ambo tarang sabanta dapek se. Alhamdulillah. Buliah ambo tambah pantun ciek lai? Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Buliah ditambah ciek lai? Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Rabaa ka Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Haq, Pasa Bukik Tapan, yang dulunya bersama-sama membangun adalah orang dagang dari beberapa negeri yang merantau di sini. Jadi, sama dengan Masjid Raya di Taluak Kuantan. Masjid Raya Taluak Kuantan, dalam kuruangnyo surau dagang. Jadi, urang awak ko asa lai marantau dari Piaman ka Pasisia Selatan salang. Nan jaleh kampuang ditinggakan. Apak-apak lai tahu, baa mangko urang awak ko parantau? Jawablah, jan naniang se. Kalau indak tahu, bia ambo se mangecek, indak tahu. Itu lah, ya kan? Jadi, sasudah anak lahia, Bu, ko ka ibu ambo tanyoan, ado lo nan kalua sudah tu ciek lai, di pasisia ko namonyo? Kakak anak. Iyo. Jadi, urang nan parantau ko, setelah kakak anak tu lahia, nyo masuakan di induaknyo ka pariuak tanah, nyo anyuikan ka batang aia. Tu ko nyo marantau. Nama nan baputa-puta di Tapan ko se, dak tantu nagari nan lainnyo, itu kakak anaknyo babanaman di bawah janjang. Ini. Jadi, ndak bisa nyo kalua dari siko. Itu ndak ado hadisnyo tu, Pak. Jan Apak tanyo tu beko. Beko kan ado tanyo jawabnyo kan. Ama hadisnyo, Ustaz? Ndak ado. Tu curito klasik. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Nanti mati jo. Pasti mati. Ndak ado kito yang kekal hidup di dunia. Dunia bukan tempat tinggal, tapi hanya tempat meninggal. Ambo dibawo dek urang Minang mangaji ka Surabaya. Mangaji tu di rumah gadang Bagonjong. Alah sudah tu dibawo bajalan-jalan ka Pulau Madura. Kironyo kini nan mangubuangan Pulau Jawa, Surabaya jo Madura tu lah dibuek urang jambatan. Namonyo Jambatan Suramadu. Labiah kurang panjangnyo 8,5 kilo. Ndak ada di sana rest area. Ndak boleh oleh polisi orang berhenti untuk berfoto. Jadi, sapanjang-panjang jambatan, hanyo untuak lalu. Jadi, kito nan iduik di Tapan, di Indopuro, ya kan, di Lunang, di Silaut, di Muko-Muko, di Muaro Sakai, di Linggo Sari Baganti, itu hanyo jambatan. Kampuang awak nan sabananyo, Yaumul Ba'ts, adalah hari setelah kita berbangkit. Ada juga disebut Yaumuddin. Dan malah ini kita baca setiap saat, Maliki Yaumiddin. Nan manguasoi nanti akhirat tu, ndak ado perpanjangan tangan Allah ka manusia lai. Jadi, tibo di akhirat nanti, ndak ado pilkada, ndak ado urang mambali partai, ndak ado calon nan batandiang jo kotak kosong. Jadi, kalau kito paratikan kato sambutan dari Pak Panitia Palaksana tadi, judul pangajian awak ko pertanyaan. Ya kan? Jadi, banyak jawabnyo ko. Bagaimana? Itu rasonyo tadi kalimatnyo. Dalam sosial masyarakat kito yang bermacam-macam pandapek, karena banyak yang terjadi di tengah masyarakat. Pertama apa? Kaum muslimin, lah banyak urang kini, bapak-bapak dan ibu-ibu, bahwa anaknya kelas 1 SMA sudah dinikahkan. Kenapa? Karena ayah ibunya kurang waspada. Kato anak gadihnyo nan di SMA tadi ka induaknyo, "Ma, awak ka pai bakemah." "Kama?" "Ka Mandeh." "Pailah, Nak." Ya kan? "Jo sia pai?" Nah, Bao minyak angin ge ka sinan yo, kok kanai dek angin lauik beko. Yo, Mak. Ah, tu pailah nyo ka apanyo. Apanyo ketuakan. Ya. "Pak, lai buliah awak pai bakemah, Pak?" "Dek mama lah buliah." "Dari kampus, Nak? Dari sekolah, Nak?" "Indak. Kalau ndak dari sekolah, jan pai lai, Nak. Kalau dari sekolah, ado guru pendidik mairiangkan. Kalau dari kampus kalian anak kuliah, ada dosen pembimbing, ada ketua jurusan. Tapi kalau kalian pergi bujang jo gadih se, itu samo antimun jo durian, Nak. Kalau antimun jo durian batamu, bia antimun nan maimpik, bia durian nan maimpik, nan antimun tatap caia. Kalau anak gadih lah hamil sabalun manikah, Nak, samo jo payuang tagajai pasak, indak ka kambang-kambang lai, kucuik apolah ka gunonyo. Jan pai lai, Nak, ayah kan pemimpin masyarakat." Ah, tapi induaknyo mambela inyo, "Biasolah, Da. Uda ndak bantuak jadi anak bujang jo anak gadih lo dulu, eh. Buliah berkembang anak awak tu je." Nan katuakan ko takuik di bini. Pindah nan iko ko lo. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Iya kan? Abah padia anak ko pai. Nan kecek bini tadi, buliah berkembangnyo. Alah 3 bulan sudah tu, yo kembang paruiknyo. Iya kan? Kaum muslimin mutah-mutahnyo. Tapaso dinikahan. Nan pacarnyo ko kelas 1 SMA, nan inyo kelas 1 SMA. 3 bulan sudah nikah, lahia anak padusi, nyo agiah namo siap sabalum kawin. Ah, itu banyak kajadian kini, problem di tengah masyarakat. Nah, jadi judul pangajian ko ambo diagiah tadi kan bagaimana. Nah, bagaimana kan baitu? Ambo tarang ciek-ciek ko lo. Bagaimana agar itu jangan terjadi? Suami istri itu harus saide mendidik anak. Kalau suami melarang, awak harus melarang. Karena yang dikatakan suami tadi benar. Cubolah anak awak nikah dek kecelakaan bazina, sapanjang maso bapak-bapak ado aib di badan awak. Labiah-labiah muncuang manusia, ndak bisa ditutuik. Ndeh, jan nikah lo anak jo itu lai. Itu katurunan mambuek doso sajo tu, Pak. Ya kan? Nah, apokoh kito saiyo suami istri tu kini sajo disuruah? Ndak. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Apa kata Datuak Parpatiah suami istri ko? Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Jadi, ibu membantu tugas suami, agar suami tu berwibawa. Anaknyo larang di ibu, ibu suruah. Lai tadanga di ibu den mangecek tu? Jan tajadi lo di siko sarupo itu. Di ma tajadi tu, Ustaz? Di manyo ndak buliah den kecekan. Ya kan? Pokoknyo lah banyak tajadi model itu. Tadi lagi ada pesan di dalam judul tu juo, bagaimana mengatasi narkoba. Nah, maaf Bapak polisi nan elok ya. Ini, ada ndak polisi oknumnyo terlibat narkoba tu? Ah, tu, Pak. Iko tungkek nan mambawa rabah ko no itu. Iko nan ka dibanamkan ka pinjaro tu. Ya kan? Tugasnyo mambarantas, inyo jadi agennyo. Atu nan petingginyo bana di Sumatera Barat tu. Lah talonsong lo magiah gala. Nah, ini, Pak. Ya kan? Nah, tu. Jadi, jan ado jo paga makan tinaman. Apak-apak polisi ko digaji di negara, yo bakarajo lah, jan mancari kauntuang lo di narkoba tu. Kok ka apak tangkok ke, ambo manyampai ko tangkok lah. Ambo lah patuik mati jo lah umua 73. Sia nan tasingguang, tando itu karajonyo. Iyo apo ndak? Nah, ini bapak-bapak. Apa caronyo? Ya kan? Pariuak tu bana nan tirih, tu padam api di tungku dinyo. Nah. Nan kaduo, anak-anak apak, jan apak padia sembarang bergaul. Lai tadanga dek apak tu? Kalau duduak awak jo urang manggaleh lauak, anyia awak atau harum? Kalau duduak jo induak-induak siang malam, kiro-kiro ba? Nyo suruah bazina, caliak se lutuiknyo. Ah, kanai ati jadinyo tu, Mak. Jadi, jo induak-induak ko jan lamo-lamo duduak, kecuali jo bini apak se. Nyo asuah awak dek iblis. Kalau duduak jo ulama, batambah ilmu. Kalau duduak jo urang manggaleh parfum, harum awak. Atu mangko Nabi mangatokan, "Piliahlah tampaik duduak." Nah, itulah duo tajawab tu, Pak Camat, nah. Ah, tadi lah. Ah, niniak mamak lah. Bapak-bapak di pasisia ko babeda ndak antaro datuak jo pangulu? Datuak itu jo pangulu, yo samo ah. Kaum muslimin, kalau di kampuang ambo di Baso jo di Canduang, kriteria urang nan ka diangkek jadi pangulu tu mangarati jo agamo. Pandai manjadi imam di masjid. Kalau batanyo urang ka mamandian mayik, dari ma dimulai, ah, tantu dinyo. Sabab datuak tu pagawai adat iyo, pagawai sarak iyo. Baa mangko datuak disabuik pangulu? Pangulu tu singkatan dari apo? Pak Datuak, tolonglah jawab, jan ambo se manunjuakan. Baa mangko datuak tu pangulu, cubolah manunjuak agak sorang. Mangaku ndak tahu. Kan? Ha, cubo, Pak. Siap. Ndak tahu dah? Tu manga ambo disuruah madok kamari tadi. Iya kan? Pangulu tu pangka jo ulu. Apak pernah ndak manabang kayu? Jo kapak kan? Matonyo nan dipacik, pangkanyo. Ah, pangka ulu tu nan dipacik. Iya kan? Jadi, nan ka dipacik anak kamanakan tu, pangka ulu awak tu. Ai ko kini banyak datuak panjua sawah. Panjua tanah, nyo jua ka Cino lo tu. Ah, ini, bapak-bapak dan ibu. Lai ndak ado di Tapan situ? Kalau ado, ubahlah parangai lai. Nyo sumpahi awak di anak kamanakan. Iya kan? Nyo awak jadi pangulu ko, nan singkek diuleh, nan kurang ditukuak dan ditambah. Iya kan? Ah, itunyo. Ndak maabihan nan ado doh. Itu pangulun namonyo. Kalau datuak, niniak mamak namonyo kan nan batua tu. Ah, kalau lah panjuai tanah tu, itu inyiak ngangak namonyo. Ah, inyiak ngangak. Bukan niniak mamak. Jadi awak tu ka suri tuladan kain, ka cupak tuladan gantang, suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru, adaik tarantang nan dipakai, cupak tatagak nan diisi. Ya kan? Baa sipatnyo pangulu tu, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Kini lah bagesernyo, Pak. Dikiak bibia ndak batangkai, disabuik lidah ndak batulang, batamu datuak nan cadiak jo nan pandai, kamanakan nan bodoh mambayia utang. Sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jelatang, datuak nan cadiak mangaliciak, kamanakan nan bodoh mambayia utang. Mudah-mudahan ndak ado tajadi di siko itu. Amin. Atau persoalan niniak mamak lah tu. Kini persoalan bundo kanduang. Bundo kanduang kan baagamo Islam sadonyo, kayo? Ado ndak nan datang ko nan baagamo Hindu? Baagamo Buddha? Kristen Vatikan, Nasrani Ortodok, ndak ada. Islam semua, kan? Nah. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau bundo kanduang sarupo itu, nan dinamokan jilbab nama. Ambo caliak alun sadonyo bajilbab doh. Kalau nampak dado tu ndak bajilbab. Jadi nan jilbab tu panjang, manutuik pinggua, manutuik dado, ndak nampak rauik tubuah. Nah. Kemudian masih banyak nan bak bantuak pungguk onto, bagi jo sanggua di balakang jilbab tu. Itu harus data se lai, ndak sarupo itu tu. Nan pakai sanggua tu jo di lakang, atu pungguk onta, indak jilbab tu doh, kato Nabi. Sabab bundo kanduang ko ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Dek sia? Dek suaminyo. Kalau ado bini apak bajilbab co pungguk onto ko, ndak tasapo dek apak sampai bisuak. Nan den lah manyampai kini ah. Apak padia jo, apak nan ditanyo di akhirat nanti. Kalau ndak amuah nyo maubah, tinggaan se. Pado apak bautang di akhirat. Kareh nak kaji. Ah, kalau kareh, pai se lah pulang lah. Ah, ini ibu-ibu, Pak. Itu nan jilbab tu. Jilbab menutup badan semuanya, ndak nampak inyo nan rampiang, ndak nampak inyo nan gapuak. Kalau nyo gapuak, gadang se badannyo tu nampaknyo. Tapi kalau dibuek sampik baju urang gapuak tu, ondeh, basumburan samo jo jawi korban ka kadi dabiah. Ai. Jadi ibu-ibu, kok lai ka maikuik-i pangajian ko juo, ubahlah jilbab tu lai. Iya kan? Kalau nampak juo dado kalua gadangnyo, itu alun jilbab. Jadi, buek jilbab ko sarupo mukenah nan dibawo salat. Sia jo nan ka dilagak lai. Ibu-ibu kan ado laki di rumah mah. Awak pai kalua ko malagak urang atau manga? Ndak. Yang paling besar itu pahalanya ibu-ibu yang menyenangkan hati suaminya. Pak, apak kalau namuah istri apak bajilbab gadang tu, gadang ati apak ndak? Ha, lai tadanga dek ibu? Jadi, nan alun itu jilbab ubahlah. Nah, di Makassar, Bu, di Makassar, ambo mangaji ka sinan. Di awak di Sumatera Barat ko, kan biaso se padusi bonceng jo onda, kaki basibak tu, ah. Di Makassar ndak buliah, Bu. Harus duduak manyampiang. Iya kan? Ndak polisi ka marazia awak tu. Para ulama. Kanai dando. Kini di awak biaso se padusi ko basarawa sempit salampik, itu bajunyo baju kaus sampik, iyo kan? Di lienyo nyo buek salendang balilikan ka lie, tu abuaknyo nyo pirangan co bulu simpai. Ah, di tangannyo ado ciek buku, ado pena. Inyo karajo di PT Budanir. Atau PT Udanir, Badan Usaha Dana Rentenir. Nyo mampasalangan pitih ka urang, mambayianyo babungo. Kalau ado apak nan masuak musajik ko kini, dek kabatulan rami, eh. Paralu iko ambo sampaian. Iya kan, kalau ada praktek jadi rentenir tu, ubahlah. Itu riba. Orang makan riba, nanti di akhirat kapalonyo ka bawah, paruiknyo gadang, bakilek sarupo kaco, isinyo ula, isinyo kalo, isinyo kalajengking. Dia menangis hilir mudik, binatang itu ndak mau keluar. Ah, itulah urang nan mamparanaan pitih. Atau problem ndak di tangah masyarakat tu kini? Iyo, bapak-bapak. Ya, kalau namonyo diparancak, ah, tu, koperasi syariah, bunga tidak mengikat. Oh. Ni bapak-bapak. Nan inyo tatap berbunga. Tapi kalau manggaleh awak 100% labonyo, kan gadang tu. Itu bapak-bapak awak ndak badoso. Ado kayu gaharu namonyo, tu banyak ditanam urang di baruih, baruih tapak Tuan. Ternyata itu berguna sekali bagi orang Arab. Iya kan? Bara se nyo kecekan harago di urang baruih tu, nyo bali. Sehingga pedagang kayu itu tu kayo. Tu ndak badoso, Pak. Sabab itu jua beli. Ambo bali, iyo, iyo, ambo jua. Halal, walaupun labonyo 100%. Tapi asa namo salang pinjam babungo, lai ka namo satangah parsen bungonyo, tatap riba. Ah, bagaimana mengatasinya? Ah, kan begitu? Jan bautang. Kalau ambo manyarankan, Bu, bajulo-julo se ndak usah juo lai, bajulo-julo. Kan ado ibu bakumpua-kumpua agak 50 urang, ya kan? Ah, julo-julo sajuta sabulan. Ah, bara tapek pitih urang manarimo partamo? 50 juta kan? Tapi nyo bautang 49 juta tu. Ya kan? Ah, dalam bautang tu nyo mati. Lakinyo ndak amuah mambayia. Ah, bininyo ko taniayo di akhirat nanti. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu di suatu perkampungan, orang sudah siap memandikan mayat. Kemudian sudah dikapani. Rasulullah tibo, "Ya Rasul, mumpung engkau lalu, ya Rasul, engkaulah manjadi imam manyalatkan mayik," kato. Lah maju Nabi, Pak, nyo pacikan dek malaikat. "Jangan, Rasulullah. Orang ini makan riba dan utangnya banyak, belum dibayar." Ini, Pak. Jadi, bapak-bapak, kalau ado urang Islam mati di nagari awak ko, nyo ndak mambayia-bayia utang tu, banyak urang manuntuik setelah mati, jan apak salat alo mayiknyo, padia sajo lah. Bialah lakinyo sajo mansalatan, kalau ndak, kalau amuah jo lakinyo. Tapi kalau saya lakinyo, bini ambo itu karajonyo, ndak ka ambo salatkan. Parentah Allah nan ka ambo lalukan. Iya kan? Itu banyak menjamur di masyarakat sekarang tu, praktek bungo tu. Malah ado jenis utang ka namonyo kini banyak urang terjerat, akhirnyo nyo baka badannyo. Utang a namonyo tu, ah? Banamonyo, ado ndak nan takana dek Apak namonyo? A namonyo, Bu? Kareh ente ndak tadanga talingo ambo, pakak nan kida. Ah, iyo itu. Lah banyak urang bunuah diri pakaro utang itu. Sudah utang ndak tabayia, dosonyo gadang, awak bunuah diri lo. Ya kan? Double doso dapek. Kalau tabaka di narako tu nanti ado jedanyo, ha, tu ndak baa. Kata Allah dalam Al-Quran, "Kullama nadijat juluduhum, baddalnahum juludan ghairaha, liyazuqul azab." Setelah habis daging dan kulitnya terbakar nanti dalam neraka, baddalnahu juludan ghairaha, ditukar oleh Allah dengan kulit yang baru, liyazuqul azab. Ado juo urang lai, Bu. Awak kan lai basamo-samo tu, Ustaz, di dalam narako tu. Ndak sorang awak sajo. Ah, jadilah basamo-samo, atau kurang angeknyo api narako tu dek basamo dalam. Batambah garang apinyo, sabab kulik awak baminyak. Iya kan? Jan lai tabaka di narako, baisuak ibu ka mamasak di rumah. Ndak usah api tu, sendok angek nan masuak minyak angek tu, kapik jo katiak. Iya kan? Ko indak kasi junjuang ratok ibu dinyo ko. Tu balarian ka puskesmas lah tu mah. Lain lo ubeknyo untuk kulit terbakar. Ambo bapak-bapak kanai panyakik kulik, dibawo ka dokter kulik. Ah, katonyo, jan lai ka dibaka, Pak. Mandi jo aia angek se ndak buliah doh. Karano kulik urang gaek tu ndak samo jo nan mudo lai. Buya, tuka sabun jo sabun bayi yo, cek. Ah, ambo patuahi tu, sabun bayi tu kini lai. Di hotel ambo ndak amuah mandi jo aia angek lai. Ah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Apo lai ka tabaka di narako nanti. Jadi, yang disebut hijrah ini bukan seremonialnyo sajo. Iya kan? Apakah berbesar-besaran hijrah tu sarupo nan ka kito rencanakan baiko? Ado itu disuruh Allah? Ndak, tu tambahan dari awak sajo. Nan dimukasuik hijrah itu, al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Orang yang hijrah itu orang yang meninggalkan apa yang dilarang Allah. Badomino di lapau, ndak bataruah doh, cuma teh talua tapai se sagaleh, samsu sabatang. Buliah ndak? Dalam Islam? Indak. Minuman kareh untuak paangek-angekan badan sajo, namonyo tuak, brandy, scotch. Saketek kami minumnyo, Pak, saujuang sendok untuak paangekan badan, ari dingin. Buliah ndak? Ma askara kasiruhu faqaliluhu haramun. Minuman yang memabukkan sedikit atau banyak tetap haram. Ini bapak-bapak ini. Bu, kiro-kiro alun sabulan nan lalu lai, ado ustad maningga. Sia? Bara umuanyo, Pak? 55 tahun. Aturannyo kan ambo andaknyo dulu mati tu. Ambo lah 73. Ibu-ibu nan datang kini ko, ado suami ibu nan lah sagaek ambo ko? Ado? A kok matinyo beko ibu pulang wirid ko, jan manangih lo. Padia se lah lai. Baco se doa lai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. A kecek ka anak, kini ayah ang kan ndak ado lai ko, ndak buliah manangih-nangih, ha. Dima nyo ka dikubuan bisuak di pakuburan awak, kalau tibo kamanakannyo ka mambawo ka tanah pusako, ah, jan batangka lo ang jo kamanakan jo bako ang. Itu nan ka diajaan. Kalau maratap ibu-ibu, tambah sakik dek nan mati tu. Jadi, sia se nan mati jan diratoki. Iya kan? Ha. Lebih-lebih kalau batasan usia yang dikecekkan Rasul. Rasul kan pernah mangecek, Pak. Umua umat ambo tu nanti antaro 60 jo 70. Kok ado nan labiah dari itu, ndak banyak jumlahnyo tu doh. Iya kan? Ha, apak-apak nan baumua saumua ambo nan lah 70, ado ndak raso-raso ka maningga malakik bisuak? Bisa diketahui, Ustaz, dengan pasti ndak bisa. Kini ari di Tapan ko angek atau dingin? Angek. Kalau ado pak nan di musajik kini, ya, dingin se ari, atau ndak lamo tu doh. Sangek ko ari, ya, dinginnyo. Sebab orang ampia mati tu dingin. Nan mulai dingin dahulu tu ujuang kaki. Cubo kalau apak mau nian urang sakaratul maut, ya kan? Ha, nyo lah payah sakaratul maut. Kalau lah dingin di bawah, atau lah nyo elo tu di malaikat maut kateh. Tibo di lutuik ko resek lah dingin lo. Atu tando nan kaduo, urang ka mati ko, Pak. Iya kan? Ujuang kukunyo tu maitam. Ah, caliaklah kuku apak, caliaklah. Ambo lai merah juo tu. Ba mangko bisa maitamnyo, Pak Ustaz? HB-nyo turun. Dari 14,5 turun 8. Sudah tu jantuangnyo mamompaan anu tu ndak stabil. Jadi oksigen ndak sampai ka ujuang kuku lai. Nyo darah awak bajalan di pompaan jantuang tu kan pakai oksigen tu, Pak. Atu ngko disuruah awak bergerak. Saindak-indaknyo kalau maleh apak olahraga, bergerak kaki, ah, sakurang-kurangnyo garaman. Baa caronyo, asa ado kue ko makan. Tu kan bergerak garaman awak. Itulah gerak, bah. Sambia duduak, ah, itu-itu, ah. Ha. Iya kan? Itu olahraga juga. Memberikan ceramah seperti saya ini olahraga juga. Iya kan? Jadi olahraga itu bisa di mana saja kita lakukan. Pak, nan mambaco di YouTube Ustadz Yahya Waloni tadi manti, kan beliau sadang khutbah. Lai sudah khutbahnyo lo? Indak, Pak. Dalam khutbah kaduo mandoa. Jadi nampaknyo Allah ndak mau menunda kematian orang walaupun dia sedang khutbah. Ajalnyo sampai sinan, ndak ditunggu dek Allah sampai sudah khutbah lai. Apo lai Allah ka manunggu apak sadang bakoa bataruah. Ari kalam lauak banyak dapek, pitih banyak dalam dompet. Awak pai bakoa. Koa ko kan putuihnyo lamo. Urang bakoa ko, Pak, babinyo buang, babinyo makan, udangnyo buang. Ah, karateh koa tu apal dinyo sadonyo tu. Ko namonyo. Iya kan? Mangajinyo ndak tantu jo huruf. Namo karateh koa, ah, jaleh dinyo. Kiro-kiro urang ko sasek atau dapek pitunjuak? Mangaji sajak ketek nyo didik di urang gaek lah sampai ka TPA, ndak amuah dapek. Mambaconyo ndak pandai, tapi maapa namo karateh koa, tarang utaknyo. Ah, tandonyo kito lah disasekan Allah. Iya kan? Orang sedang memberikan pengajian, ajalnya sampai, dimatikan oleh Allah. Apalagi orang sedang berjudi, orang sedang minuman keras, orang sedang menghisap ganja, nan ka nyo tunggu dek Allah, malakiknyo siap baru dimatikan, ndak. Kalau kita sedang nyabu, kita sedang minuman keras, kita sedang menghisap ganja, kalau ajal sampai, mati ndak? Ah, kiro-kiro urang mangganjo tu mati, lai husnul khatimah? Bapak-bapak, pimpinan-pimpinan kampuang di nagari awak ko. Ambo ndak mangapik daun kunik ko, Pak. Kalau Apak pai ka Bukittinggi, tu manyimpang Apak di Koto Baru, ka Maindahan, macet di Padang Lua. Nah, itu Apak batamu dulu tu jo Kecamatan Sungai Pua. Ah, sudah tu belok Apak kida tu Kecamatan Banuhampu. Ah, maju ka sinan Kecamatan Canduang, maju ciek lai tu kampuang ambo, Kecamatan Baso. Nah. Di sana sekarang, Pak, anak-anak muda yang memperingati Hari Kemerdekaan Indonesia, ndak ado nan manjek batang pinang lai doh, Pak. Karano diatur dek Pak Camat jo wali nagari nan ado sinan, ya kan? Ruponyo lai nyo parajai dek Pak Camat jo Pak apo ko, baso mamanjek batang pinang tu Bulando nan mampabodoh awak dulu. Ari lahia Wilhelmina, ya kan? Atau diperingati. Dibuek tabang batang pinang, diagiah gomok dagiang. Ah, dilatakkan hadiah di ateh. Kemudian urang nan mandapek, urang nan mamijakan nan di bawah. Yo. Acolah apak inok manuangan, apak nan wali nagari, apak nan wali jorong, lai ado pelajaran sinan tu? Ndak ado, Pak. Ndak ado unsur pelajaran. Ya kan? Awak manang mainjahan urang. Ah, di Banuhampu tu, Pak, ndak ado lai. Ah, nan nyo panggia, Pak, setiap memperingati hari kemerdekaan, BNN. Ini polisi khusus yang menangani narkotik. Ambo caliak, Pak. Nyo ambo manutuik beko jo tabligh akbar, Pak. Sudah penayangan urang nan kecanduan narkoba tu, Pak. Akhirnyo dapek AIDS. Badannyo tingga kulik pambaluik tulang sajo lai, Bu, ndak badagiang lai. Satiok rongganyo ko baulek putiah-putiah, balatuang. Angoknyo sasak, mati ndak amuah. Kata urang BNN tu, ado nan lah 6 taun nyo mandarita co itu. Ado nan 4 taun. Itulah azab dunia kepadanya sebelum azab akhirat. Ah, ini akibat narkoba. Jangankan masa depan akhirat, masa depan dunia se ilang untuk urang narkoba tu. Sarupo nan ambo sabuik tadi, kalau sekedar diseludupkan, bapak-bapak para jamaah, ndak mungkin sampai ka kaki Gunuang Marapi di Bukittinggi tu. Karena dia sudah terorganisir dengan baik, ado urang nan bakhianat ka negara ko, sahinggo sampailah narkoba ko ka suduik-suduik kampuang. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, pandai-pandailah mengawasi anak. Itu tajawab pertanyaan tu tadi tu mah, bagaimana caranya? Ah, itu judul kaji tu mah. Ya kan? Cara. Liek-liek anak ko jo sia bakawan, harus ada kita memeriksanya setiap hari. Kaum muslimin yang terhormat, apa yang harus kami perbaiki selain dari itu, Pak Ustaz? Perhatikan salatnya. Bu, Pak, awak ka lai sekolah sadonyo ko kan? Tamat SMA awak kutiko manarimo ijazah, lai ado guru dengan ijazah ko den jamin ang dapek karajo, lai ado? Ndak ada guru mangatakan baitu. Tamaik awak kuliah, lai ado dosen nan mangecekan, waang den jamin dapek karajo, ndak ado. Barubek awak ka rumah sakik, ado ndak dokter, jo ubek nan den agiah ko, den jamin ang sehat, lai ado? Ndak ada. Tapi kalau kamu memelihara salatmu, memelihara salat anakmu, kamu perhatikan cara dia salat, yang salah engkau tunjukkan, Allah akan memelihara anakmu, walaupun di tengah-tengah kefasikan, walaupun di tengah-tengah kemungkaran, dia akan dipelihara oleh Allah. Bu, ambo rato-rato mandanga induak-induak manjago anak-anaknyo pagi pai sikolah. Rato-rato talingo ambo ko mandanga, "Jago lai nak, talaik ang sakolah beko." Iyo ndak? Berarti siko cito je. Alah sudah awak memperingati tahun Hijriah ko, diubah caronyo deh. Bah caronyo, jagokan anak kini ko jo wakatu subuah nan kini, pasonyo jago 4.30. Bawonyo salat bajamaah subuah. Kalau lah tabiaso dinyo ringan. Ha, iko panyakiknyo kalau manganangahan aia sadang ambo mangaji ko. Konsentrasi urang ndak ka kaji lai. Ha, samo-samo minum lah kito dulu, ambo baranti lah. Sabananyo nan paralu diagiah aia tu ustad dulu. Nyo inyo nan mangecek, koto mogok ko beko salah minum. Kalau ka dibagi juo aia tu sampai ka lakang, urang ko pacah konsentrasinyo. Aku indak sampai siko se awak mangaji. Judul nan diadok ka ambo tu alun sudah sadonyo lai. Kau sudahan? Ah, baiko bagi aia. Ah, sudah kito mangaji malam kini ko, ibu-ibu muda nan sekolah di SD, nan sekolah di SMP, anak ibu, ibu tu anak dek ambo tu mah. Anak ibu tu cucu lai, mungkin lah ado nan piuik dek ambo. Ya kan? Abah alai, nak jago yo talaik ang sekolah ko jam itu jo. Ya kan? Jagoannyo 4.30. Kalau nyo sato salat subuah bajamaah, lai mungkin nyo talaik sekolah. Pak, panjang na ayat dibaco di imam salat subuah tu, Pak. 5.30 lah sudah. Lah sudah awak zikir tu mah. 5.30 pulang. Kemudian makan sarapan, ya kan? Ndak sampai jam 6, anak awak lah bapakaian jam 6. Lai mungkin talaiknyo sekolah? Ndak. Salat subuah bajamaahnyo dapek, inyo taraja jago subuah, jam 6 nyo lah salasai makan, 6.15 lah dibonciangannyo pai sekolah. Lai mungkin talaik? Ndak. Ah, itu nan ka dilakuan bisuak lai. Jan dijagonyo anak jam 6, talaik ang sekolah beko, jan itu. Wakatu subuah ka masuak tu dijagoan. Ambo jan lai anak, Pak, minantu se ambo jagoan. Ambo lah ka pai ka musajik tu, urang lah mangaji. Ha, ndak nampaknyo jago lah. Bakotok pintunyo. "Malin, jago lah, pai salat awak." "Iyo, ya." Minantu tu anak awak, Bu. Misalnyo, ibu baminantu, anak ibu padusi. Ah, lakinyo kan minantu di ibu tu. Anak ibu maningga, ibu ndak lah balaki lai, suami lah mati. Tapi ibu mudo baru, dek capek balaki dulu. Ah, kecek ibu ka minantu tu, dek bini ang ndak ado lai, awak se nikah lai. Ndak buliah doh. Karano nyo lah minantu awak sari. Tu lah samo jo anak. Lai tadanga dek ibu tu. Jan kanai ati lo ka minantu, nan lah mati bininyo. Ya kan? Ha. Ah, curito sarupo itu tu, Pak. Cubolah Pak caliak. Banyak tu di media sosial. Jadi, kemajuan ko ndak sadonyo mandidik ka nan elok doh, Pak. Banyak itu terjadi perselingkuhan antara menantu dengan mertua. Nikah se ndak buliah, apolai bazina. Ini persoalan yang sangat rumit-rumit. Bagaimana caranya nan ambo kecekan tadi? Kalau salat kito dipaliaro, kito dipaliaro dek Allah. Baik masalah ekonomi, baik masalah adab, budi pekerti, akhlak. Kenapa? Salat yang dipelihara itu langsung berfungsi, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Jadi hijrah tu barubah ka nan baiak. Iya kan? Bukan batambah buruak parangai awak sudah ko. Iya kan? Bukan batambah buruak, batambah elok. Nah, ado pertanyaan ciek lai. Ko lah 40 tahun mah, Pak. Nan mangecek dulu Buya Hamka. Apa kata Buya Hamka? "Kalau kamu ingin melihat orang Islam, lihatlah ketika salat sunat hari raya." Nyo sabuik na di Buya, baso salat hari rayo tu sunat. Banyak ndak urang hari kirayo tu mambali baju koko baru, baju batiak baru, kain saruang baru, malah ado nan manuka bini baru. Ah, ibu-ibu, kalau salatnyo subuah pagi hari rayo tu, lansuang sajadahnyo nyo tinggaan itu mah. Nyo takuik ka dikalah urang beko, salat rayo ko banyak. Ya kan? Apa kata Buya Hamka sudah itu? Kalau engkau ingin melihat orang Islam yang benar-benar beriman, lihatlah ketika salat fardu subuh. Ko ndak jamaah nan datang kini ko, ndak jamaah Masjid Nurul Haq sajo doh. Masjid tetangga, musala tetangga, mungkin ado dari nagari lain. Ado ndak nan dari kecamatan lain? Ndak Kecamatan Basa Ampek Balai doh, ado? Ha. Ado kan? Ha, itu. Ambo mangaji jauah-jauah nah bitu jo, Pak. Mangaji ambo di Kuantan Singingi. Sarami ko lo urang, Pak. Ambo tanyo, "Kami yo urang siko sajo, Ustaz." Ya kan? Ah, kato pangurus, "Ustaz dek lai siko lalok, ditambah subuah saketek, bah, jadi je." Ha, ya kan? Jadi, ah, kutiko subuah pangajian tambahan bisuak tu, ndak ado urang saparo nan malam rami tu lai. Ndak sarami malam tu doh. Tadanga mati, ndak ado, kok mati tu diumumkan urang. Dua partiga dari jamaah yang datang malam, ndak datang subuah ko, karano nyo lah mati je. Ndak ado. Salat subuah berjamaah wajib atau sunat? Salat hari raya sunat atau wajib? Ah, pertanyaannyo jawek, tanyo diri awak masiang-masiang. Ba mangko rami datang salat sunat dari salat wajib? Ado lo nan batangka sato, Pak, pangurus. Pangurus nan ciek ingin di lapangan, nan ciek lai ingin di batangkanyo. Padahal salat sunat, ndak pai nampak salat tu ndak doso tu. A gunonyo dipatangkan? Nan ingin salat di masjid, silakan. Nan ingin salat di lapangan, silakan. Ndak paralu dipertengkarkan. Itu ibadah sunat. Iya kan? Ah, pertanyaan Buya Hamka tu, pabilo ka tarujud di nagari awak masiang-masiang? Ambo lah kama-kama mangaji, Pak. Asa batambah kaji subuah, ndak ado urang sarami malam tu lai no. Datang subuah tu. Kalau ambo kecekan sadonyo musajik, bitu badoso lo ambo ko. Satau ambo sampai kini, musajik nan samo sabanyaknyo urang datang tu, Masjidil Haram di Makkah ciek, Masjid Nabawi ciek. Lah lapan kali ambo sinan ndak pernah langang. Apabilo musajik awak kecek tu? Iya kan? Jadi artinya apa? Kato Nabi bitu, Bu, Pak, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Barang siapa di antara kamu yang beribadahnya, akidahnya, tauhidnya, akhlaknya, budi pekertinya lebih baik dari hari yang berlalu, fahuwa rabihun. Itu orang menang. Wa man kana yaumuhu misla min amsihi. Kalau samo sajo maso-maso nan lalu, fahuwa khasirun. Itu urang rugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi. Kalau ari nan lalunyo lebih jelek ari kini dari nan lalu, fahuwa halikun. Itu urang cilako. Jadi, kalau batambah parah panyakik awak dalam agamo ko, sasudah kito tabligh akbar ko, barati kito ndak urang menang. Urang cilako. Urang cilako, ba? Masuak narako. Wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah orang yang mengupat dan mencerca. Ya kan? Ah, jadi urang manang lah awak bisuak. Baik caro mandidik anak, baik bergaul suami isteri, baik manangkal anak-anak kita narkoba. Masuak sarugo jo lah urang Tapan, bah. Banyak jo lah buah sawitnyo, ya Allah. Maha jo lah haragonyo, ya Allah. Nan pai ka lauik jan ado ombak gadang, ya Allah. Banyak jo ikan dapek dinyo, ya Allah. Dapek jo nyo mambuek rumah anaknyo, ya Allah. Nan laki-laki anaknyo jadi anak saleh, ya Allah. Nan padusi jadi anak salehah, ya Allah. Salasai anak tu kuliah, mudah sajo dapek jodoh, ya Allah. Sudah tu agiah pulo anak tu keturunan, ya Allah. Tapi jangan lupa anak-anak beliau berbakti kepada kedua orang tuanya, ya Allah. Dan jadikanlah masyarakat. Ampek ah tadi? Menjadi masyarakat muslim yang taat, ya Allah. Masyarakat muslimat yang taat, ya Allah. Kecamatan Ampek, ya, Pasa Ampek Balai Tapan ko, ya Allah. Dan jadikanlah seluruh pesisir selatan negeri yang semakin maju, rakyatnya yang semakin religius, taat di dalam menyembah Engkau, ya Allah. Dan hindarkanlah kampung halaman kami ini, ya Allah, dari azab, baik yang datang dari bumi maupun yang turun dari langit. Kami hanya berharap kepada Engkau, ya Allah. Bimbinglah kami menempuh jalan yang lurus. Ampunkan dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami. Kasihi beliau, ya Allah, sebagaimana beliau mengasihi kami di waktu kecil. Buatkanlah di kubur beliau, ya Allah, raudhatan min riyadil jannah. Jadikanlah anak cucu kami, anak cucu yang berhasil guna dan berdaya guna untuk bangsa dan negara kami. Bapak Ibu, Pak Camat, Pak Wali Nagari se-Kecamatan Basa Ampek Balai, dan seluruh jamaah yang datang dari negeri lain, dari kecamatan lain. Kalau ado nan salah nan disabuik dari ambo tadi, ambo mintak maaf ka apak-apak jo ibu-ibu, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ibu-ibu ndak ado salah ka ambo. Nan lalok-lalok ayam lah ambo maafkan. Karano memang urang Minang santiang manyambia. Sambia badiam nasi masak, sambia bakayuah biduak ilia, sambia manuai bilalang dapek, sambia mandanga kaji mato lalok, kaji dapek kantuak lah dapek. Buliah ambo bapantun ciek lai? Kama jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua. Bukik Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.